Mwancho muligereria na gukwanirira ndonsi asobereta se marogoba ya bono chinga kichini gukwarigania semesa ya mangana maya rinyare gukumanya asteri bona ko sansamuranira unabereka wateka kurwa se mambia ya lengentambe weka chinse chigabono chi abono marogoba chitariki 13 omutinyo gatatu umwaka obwechiri bubere na merongebere nebere litukeriga lya Jumapili nokwegana kwande bunali tukolia ne ligi yali yarenge ekana gukwarigania semesa ya mangana maya chinse isato chia bono botuko oliato kubwatira nere kurwa asomu na weimanyererio igakoro kwa Joshua Uta ilitirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Nigotogo chaka kurwa sensemo ya siasa asumurandia Kennedy Mogire uyubeko koligie kerugo kyobo MCA ni gobono anyarega kubulia abana siasa bonsi kone kibuna okora bali chikambeni chiabo asenchira yo mulembe ekero kelibono abantu bagendete kweligerie birugo aho ase chinsemo aho nigo chinga kechi abulia abantu kuba maiso asabare bago chikochora eli banyare kuba ikirane chire chiri babere bakobaliero muri keito mirde mumanyi Norobo chirwa senchira yobo ikirano. Abachori bo mwakoyo nigo bagendrete koba ange aboase abachori oboke webyama ao boligereirie gochikoba. Imeya ward ya Kisii Central oyo kubolia ekerogo kyobo MCA Kennedy Mogire nigo aganirie abantu gochora obora yobuya ase arwa omubwekano buna enchera nobotaka nabo bokwera chinga kyoborai obuya bobekire mutwe. Ine obotaka tobwate imejano tubwate enjara tubwate nga kitoko yerwari machande ye menge ekarona injana aligereri na nyorire nga anene etubwate abarai bakuria embusuro ekara balire embusuro yagera obutaka bwagendera kamenteka muna nadi nachika kweresa igetumeke karoko gesimeka igogosimeka enyeke yemo yarete getumeke gima toise gotige enyeke yonde tayeria unabarayi abange balire chinyeke na chitokuruke embusuro toise gotige enyeke ye eburugerwe bekerwo bwoyo na begosokie getuma abantu bagosamba balie bikobekerani gwamo byabe binge abantu banyore ndagera nabo igo avocado entetere ya yenenke nando ise kuri entetere ya avocado igokurwara gegakogerateria sokuriegwa lakini ise kobe kurira baime ekine ebo motebo avocado igokwama matunda mange abantu bonse baralie na yandao nigwe lakini abarayi abange balire chintetere cha avocado yani embego ya avocado embego ye chiombe abantu bakori bakembego ye chiombe balire bintu awa bibwanete kubekwase bireto kwa moko nene gokonya abantu baito abaoro kigwa ba 12 nigo abaganirie amaya ase amatemu abo nganirie abana ba form 4 amaya asa amatemu bago chakamana nigo gusi era ene kya magendero no kwa mokuya wetera embwa engie yoboraya sabarai barache gochorwa asebo igo asegetire okobwatesia abarai bande gusi kero yo muita soborai gwae arabeke ebintu byonsi asibitakeire batoranyoro kwa moko nene nande tonyore ogokanya osogosiria gwenchara no butaka borase gati yeito ase county igonda aliye kurigereria na kutumia chisemi Jones na kumosegeta na kumosemia na kumosiro mugabana oyo gochigocha na mononje buna manyete omosani one simbarati na roko bo mugabana igotora mosire na kumubwatisia elinde kirege ndokebe kwasike bwenda gobekwa obotakobo ogotasemeri kuri gati yeito kosire elina abantu baito banyore chinga kichinge cyo okore bintu binde nabo igo nese itegendere Kingo ripotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biamuno omulikeito Mildred Momanyi asorobochirwa senchira yobo ikiranu bono kerekeria matemo amana na KCSE osamatemo 12 guchigo chake ikiye nigo obasemi banyaribo kurego cyasa abantu bonsi kone kibuna ngo bwaterana baraso kunyara gusira abana abajokora matemo ayo ergo sansa matemo yobatabwati muchando onde wensi chinga kecho yokoligie karugo kyobo jumbe kurwa sensemo ya nyalibali masaba igo omanyikante buna Dr. Rabani Chwe
meya ni iganyaraga kubaganiria maya abana baguchuisaransera amatemu ayo nabo chinga kichula bani ni gate birubuna asobo choli boime bwe byama bochi gokolekana gose nominations igasa birubonyara gokolekana senchere yo bwazire no bwasioko wanjiriria kondowensi gotayo abana baitu bochi gokora amatemu form 4 uchakira tare 15 ewiki yiga nabaganirie obosera bwa Nyasae balinde ebirengera libyo bikanyeke alionsi banyare ko bagosoma kurumaega gabo Nyasae baigorere chinchira bainyore balike nanda nene bainyore nga ekena kibungu kyobogima na inche uno mushime Dr. Laban Chwe ninda se chama ya ODM yewe chikakora muchujo igonde ne rangene sana kuminyokia ekiroge kigakyo buchumbe bwanyali bali masaba lakini litanga ni wikanda ratambuka se ekicharali kigakya muchujo asongo uganiko apiri asa abantu bamintonga omorembe tochirigi buya tonyoro yo gutanga na agabo andaya ma democratic kitora minyoka na baminto baracheme bambwe ntawapea mukono tusuke guchimotwe na barabukinda ababwe igonko basaba bangokoboko tusukinya libali ito mutwe gekogera ebiroge bigambiri gotuka abantu bangi no muntu no mugo cyo wenda ochikobisaransira uno murai na ande nabongo sigetanga abantu baminto asogo chora barai ndobase goitana ndobase kobeka chingoma asa baita yagara chikule chingo cha chiri nande chige na gotigana no roboti rubono goikana inde aso roboti ronde ni gobono chiskuru aho imeye county ya Nyamira wabwate kiba kwegokeria ane chiskuru cha baiseke asensemeyo maiga yokonyora obitamba byobo chenu murubulyo hosirwa osomurubulyo oye Dr. Kofi Annan oyogendrete ase chinsem chiskuru ase county yo ekerumo yigo yonyara gokolekana ase skuru yo boroso yake babe egotoka se wodi yekerenyo asensemo ose bunga ya North Mugrango North ni gobanya gokonya ka ali tukulia lero nigo chinga kichumuteneri ase umurubuli yo manyakanta buna Dr. Edwin Nyamera ate abuna goetera somure umurubuli yo asabana abanyaroko sabana besike bakonyora bitamba byobochenu nigo gokonya abana bange go ekechskuru ase kerenga buna bange babere batari kona chskuru ekerwa ekechingaki echo bonto gotumye bitamba ebyo nigo nabo bate abuna mbagendero koraba chskuru elikonyara gozira chisemi ase county yo ya Nyamira. And in this program, I am championing, looking forward for having many partners to come and support the program. But at the same time, I am here willing to work together with the county government of this country and the whole of Africa so that we look for ways in which we can be able to support menstruation hygiene for girls and for women in this community. We are calling for other partners to come on board, like the Department of Health, Education and Gender, so that we are able to work together as a team to enable the girls not to drop out of school. Today we have been privileged to have Kofi Annan Foundation, spearheaded by very helpful Dr. Edwin Nyamera, who has made it today to our school with our team from the county government, and we really feel happy that what they have done today to our kids, especially the girl child, supplying the sanitary towels and pads, and at the same time they have shared with these learners on menstrual hygiene. Nago tigana no roboti rubono goikana inda sense mendebwe gokumulekera mangana rengete na siasa ni gobonekia magia safina kagendret ne ganga ya yokandra kuelegere chikura ase chinsemu aseri tukulia lera bwatani kurwase kiame kigati yabo ni gobombera na se county ya Nairobi eligo kwa nemero bili rengete kiame kinaboiga senchira yogo chigokine kiame ki asama tukale bosio anana soko robo ya sobo chorio bonene bogo chigo kolekana omutinyo gatano na gatatu mwako yegabwe chiri bubere na nebere nigo chinga kechi abwatina abo baitibuna bono bonsi bali bakokoboke kia magia safina nigo bagochikomera na stadiki emerongebere neyemo omutinyoga elikonyara gokwana mange akero bagandate kwirobelia asobo chodio bolebosio aseganga yogochia komubwatirana na komokoboko omonchoria Jimmy Wanjigi asogo chikoiruke bandera yokoligie kerogo kyobura ibwense nigo chinga kechi yokoligie kerogo kurwa ensemo ya nyalibale masaba makini kibotongole anyaraga kwa ne kibunani go bagochigotwaro muyegoyo aseganga yo kumuligiri chikura chinyinge omonchoria Jimmy Wanjigi asobo chorio bonene bolebosio seli tukolia rero ntwe buna abana chama basa vina ntwatwara kukutano ito we National Executive Committee
na twagamba amang'ana amange igoro y'omukutano itogocha goba ewiki egocha chitariki 21 mutinyi oyo tokoroka National Delegates Convention orachobe mucheria Bomas of Kenya. Eso obwenge antoiwana na ebinto ange bine bitano ega ebinda abae osenda abamanyia eka mokia bongeringa goikera bona ega omonto okoborie kero kyo president weterese chama ya Sabina noyo mobie kotomire ogosaba usotomira okole application oyo korokwa Jimmy Wanjigi oinera turaje toire rietali ya se mukutano oyo we National Delegates Convention to agera tomo eli bagelio oborie kero kyo president yakabere toiwana nanga abantu bale no bolema amana ekegorie geke use segesongo toga tebanga youth na persons with disability to abakeaneria chibesa bagosoera kuchikoboria kirogo kende gions by 50%. Igo twabaligania abantu baito bansupiwa bali batagete kuliya kirogo kende na boigongo tigara asensemo ya siasa goswase kaunti ya Nyamira basae bali bakokoboke kyama kya UDA gekoragwo no mukonyo muri wense William Ruto abasae bona korase kaunti ya Unigo batwarege ikarona ngo kwana nabali kyamangana asabate yabuna ni gobero beretibo ikiranu na koene kibuna buraburu chinde chionsi nchiyo chigo kolekana asobo chori bone bole bose nabagekere mesanger kanego kolekana ase chinsemo ao nigo chinga kiye chibate berebuneganga yabo no kumurigeria omukonyo muri wense William Ruto chikura chinyinge kurwase kaunti ya Nyamira anena sobo chori bone bole bose asabate yabuna machi kubwatera na kire ekona se kaunti yo koene kibuna Ruto ngobaru murayo gatana sobo chori bone bole bose nigo bo chinga kiye chibaro kana koche cheria chia chenda chia yo murewe kyamagia ODM Odinga anene gotugutiraro umuroberio yo Rahira oyo social protection program egento bateberebuna oku no kogosereria abakenya asebagania abantu bonse ne kurwase county yo kubabwatsi abuna basae elikonyaga zikonyara komochora mukonyo murewe nse William Ruto asobo cholibochi okolekana stariki kyanda mutinyo gatano na gatatu omwako yega bwishiri bubere na 22. Today I'm here, I'm very happy because the dyads of the deputy president who is aspiring to be our 5th president, they are here with us and they have made a declaration that they will support him with all means until he enters into that office, God willing. So on behalf of the people of Nyasiongo ward, I want to table their support in front of you here that with all means we will support the deputy president until he gets the docket that he wants to become as our 5th president. And for your information, GFAS Rice economic model is going to be the cornerstone of our campaigns as aspirants of this great republic. More so, the aspirants of UDA party, we decided that we will work hand in hand with the deputy president until we deliver him into State House. Kwana nabasaye bali bande maybe ko patara bwata chikura to bate ibabwate elinde nabarabu bache bake elinde tonyare ko batoko masapo na kurwense meyugo ikensemo yabo basi nyakegogi itumbe amenye kurwasense meyo no abantu abange baganrete kubucha mache asense meyo kolengana borobuni ngo batebire bunege tache kibono nige kobetereria abantu kuganya chinsa chinyinge irikonyara kwenyorera mache kero babudia bare kurwasense meyo wesokia nakone kibuna nko barosi barege tache ki aseganga yo kubekerenia anasense meria yo konyora mache ase ensemeyo ya nyakegogi Nago namutumete mambia yake chinsa cia mambia ache kuia mache na aganyire sana paka na aganywire na bwatiri ngora nche korora nga kigose yaba na nyorire nga macha ya iga gocha macha ra makesa na naragutumeka ase chiduka itumbe na naragutumeka ase kanisa na naragutumeka ase skuru yezo ya Bishop Mugendi na Nyakegogi primary na abantu bono kurwa ese kenyole community iga amacha ya naroba gutumeka amacha yega niga arenge amacha arenga mange chinga kichama na okoroisi gukwa kwa amacha yega okorolekana nga ngutakire na ende koiranererwe eligerenga ali asa amacha gosoka kurokorora nga atichire amacha yega abarayi abange bachire bagoteba nga kende iga ndosi amacha yega twabaire chikura chintunda chinyinge chinga kichinyinge korosi amacha lakini tararoseka na tararosiwa
chinsa chinyinga ni chigotumeka roche gaiga oisekorora buya munabone ibuyu bichire gaiga kibuye kama goichora gege kuirenga kientambe igonga omonto yomoko bucha nyocha ne bibuyu bitatu mpaka gekwira chingaki na chingaki chinge chigosaleka roche gaiga nyondi amacha arosiri aroisiwe agocha bwangu buyega ibitacho birega ali ngo bire bitacho ange bitano nenga kiyamage bitacho byonsi amache ni gagachire igonga twaye ngocha konyoro muroberio amacha ali ara agenda amalia atuboru arusiwe chabu esikenyo ya tichira ali samacha gosoka goruchinsoko kitichoru eligerenga amacha ega anyale gotobwenera amacha ega anyale gotoka sobonge tonyale gotumeka mwana kinyoro onyakegogi watandike mono na amacha ya chinga kichintambe ono kuna nakaleta tebu byane bitano kururu chinsa ikomi chamambi tinabu jambo nondo chengo chikosoanchi kobucha akitokonye twachandikire toroseria amacha ya na gotigana na mangana yugo ikanande asensemo yobolendi anana asensemo ya baringo ni gamenye kuru asensemo yibono baganiri serikali ane wizara yobolendi wime goso gati na kunyara gotingi yobolendi asensemo yo kubatakana buna obibwe tugo ni gobagendrete commentary tuko chia selinde abwase abayibali bagikiraniye gekore kibakonyara kubaita abantu na kubatigane chinko machintinde kolengana amenye oboni gobate bire buna ogosali ko kwendi bona bega togoitwa ikokugandete kole mali obulendi asensemeyo asabagania serikali goso agati na kunyara gotoria obibogendrete na biga abantu goitwa asensemeyo na usunika sana suni metanda kwa Baringo County minajili ya sisi kupoteza wapenda tu kupitia kuwawa na wakora ambao wanajifanya ni kwamba wanaiba ng'ombe lakini wako na tamaa ya damu ya watu. Yani kaburi kila siku nao viongozi ya watoto ambao wanaitwa wakadi ama wakora waongei. Swali ambayo tunauliza, Kenya ni nchi. Kenya kuna sheria. Sheria ya nchi inalinda maisha na mali ya watu. Sisi tumetesa location 3. Tumetesa watu 278 na inaongezeka. Hakuna huruma kwa watu ambao wanaenda maisha yao. Was pleading, but with our renewed decision to work as leaders as a team, we are going to have a solution which is going to help us have our society move forward. That it's a time that we come together, think together, work together, and voice our concerns, not only to the national community, but to the international community. We need to be heard. We are crying for the international community and national Kenya. Na ekerokeria umuroberio CBC ogendrete koira emeli ni gobono mudirector tenete ekyombegya KICD Kenya Institute of Curriculum Development omanyakante buna Professor Charles Ngondo niganyarire kubolia banasiasa mbabase kobeke chongerio aso muroberio yo OCBC kaukwana chinga kiekera na sensemo ya Kaimosi Friends University College ase county ya Vihiga chinga kiari kurwe bitao byumuro sebo muroberio OCBC nigate yabuna banasiasa na wente kubwatia serikali anene asoko siro muroberio CBC egentate birobuna na kiokera chikokonya na gukinya birengo by'ekisemi asense ya Kenya. To examine that area what? Constructivism. To construct the African child without any interference, without any political interference. We refuse to politicize education in Kenya. 20 CBC was functioning only successfully 56%. We told the world was. We identified where the challenges was. When we realized in our second pilot that assessment was still the animal in the room, people did not know what about rubric. We have worked on it. CBC has matured. A curriculum matures after 5 years. Anything that happens to curriculum after 5 years
Gotigana na mangane jise migo ikanainda sense mo ya siasa maiga yugo kole sabali ya yokurwa sense ya Amerika omokonyo murebe William Ruto ni goli tukulia lero ataka chikambeni chia ye ase county ya Kiambu maiga yugo tarense mo ya thika ka ukona kurwa sense meyo ni garoka na komo chia enchera abara yosibali bakumubwatia bagendrete go chandwe gentanya rakorage kiara agote yabuna abantu bonsi ni go bwente koygo bosibole akero bagoikirania osekurwa ndira murayonde bwensi ya sensemo ya siasa Ruto ni gate ya buna bali bagendrete komusira nigo bagendrete go segasegirwa muno egentanya rega korage kiara na kogikeria. Na mimi nataka niseme wale ambao wanataka kumpangia huyu Mudhomi Njuki ati kwa sababu ameungana na UDA ati awekewe kesi ati aletewe DCI ati aletewe EACC ati aletewe KRA wafanye kesho kwa sababu huyo Mudhomi Njuki ameungana na UDA na sisi sio watu wa kutika. Ama namna gani bwana? Mapango tuweke chini kidogo, tuweke mapango chini. Nataka tuweke mapango chini. Tunaelewana? Wacha mimi niwaambie wapinzani wetu. Wacheni kutumia DCI na EACC na KRA kushurutisha Wakenya. Hii ni Kenya, nchi huru. Na mtaona cha mtemakuni tarehe 9 mwezi wa 8 kwa sababu Wakenya wamekataa vitisho, wamekataa intimidation, wamekataa threats na blackmail. Wakenya watajiamulia wenyewe. Na ababwatani bekia magia Jubilee ni kubagendrete gote abune kiame kini gogetene ine nankiri guchikonyegerwa nonde bwensi na boigo ni hoke guchikubalikia abwatani abange kurwa chinsemo ao asense ya Kenya akoene kiengane yono mubunge Onyeri town Ngunjiri wa Mbugo abwasate birune kiame kioni yokirati gutwara abantu abange anene asoburai na boigo kubalikia abantu abanga soko bwaterana na gokinia ekiame kyo. Is coming from a point where it had been bombarded very, very seriously, and there was a perception that the party did not have supporters. Today's meeting, where we had approximately, I think there was 70 or so aspirants for various seats, wards, members of parliament, governors, senators, women reps who had all converged here. The idea is let's start having a conversation as a party. We expect that by the time we finish this process on the 22nd of March, we'll have a lot more people than this. For example, today I understand we have a couple of people who are actually incumbents right now in various seats, some at county level, who are going to pay to join Jubilee as gubernatorial candidates and stuff like that. So this is a process that is happening across all our counties in the region, and we are moving forward, mobilizing people who want to run on the party, getting them to understand what the party is about, where we are going, and just creating a family. Because ultimately, parties are like clubs. You have to know each other, you have to be able to work with each other. And when we finish this process, you will find that a seat has 4 aspirants. 1 will win. We need to make sure that the other 3 stay in-house and support the particular person who won. So this idea of socializing and building a camaraderie of sorts is part of the process that we are seeing today, and it's not just happening here, it's happening in another 14 places today. Monchumu ligeli nyoronsi ya niko gendrete kuya nyora goitira Ndizi TV hobwansu bo mugusi inyarabono stariki rero igochirenge stariki 13 umutinyo gatatu nande buna botambe stariki bune chiya rero umutinyo buno yo rero mwaka gete egenteki ya gosekebe ngia kolekanete buna bono aso mwaka ubweri bwe muchime isana isato 55 1855 omurayi bwense ya Russia osoeta sobora ngake yole koro kwa siza Alexander osoeta sobora mwaka uyo niganyarete kawo itwa na gukwa aso mwaka bweri bweyemo chimye isano na isato 1891 maiga yogo soa asense moyoborai kuru mwaka 1855 niganyarete kawo itwa na gukwa aso mwaka wa 1881 igaita tu asoko tegore bom eyanyarete ke kumuita na gukwa aso mwaka bweri bweyemo chimye isano isato 53 noyomo 1881 naliyo murai wense ya Russia anyarete kago ito na gukwa asoko tegerwe bom eyanyarete ke kumuita maiga yaye gukwa omwana yo bwate myaka 36 igairete ribagali atatu mwabo oyole korokwa Alexander 2
mwana ya ali kwa Alexander 3 akera libege liise gobona senga kiyo serikibune cyarero ojebuno yorero omwaka 1881 aliyo mara wensi ya Russia oliko kwa Alexander anyarite goitona gukwa asoko wotegerwa ebom ayo na yakorekanete engakiyo wekira bo munju murige nongo ikiro mwali wo mangana mayana ko yako musumaria semargoba yabono biamuno asogo chora gusanga mona internet ko yatengera kuroiga Ndizi TV anaye omo rigererito on Ndizi TV tubwatu gwetera nsemo ye mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na bwegen semeli ya YouTube na bwagotonyora buna Ndizi TV News hankyo maiga yokubokana Nyasae chinso 12 cyamambia umera na Brighton Makoli na bwigona sana nyarangi otita baraza asumurubulyo bwensa kana twabwatana nako bakirambye muno mole mangana mu yasenchire yoboikerano ansemende asumuno wimanyiryo igotwarengenere Joshua Uta Enchenkorko Vincent Onyancha. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV